Góðan daginn, í dag langar mig endilega að taka fyrir dæmi þar sem að við erum að skoða hvað þarf að nota mikið togkraft til þess að toga hluti upp, skáplan. Og vill svo til að ég er búin að gefa mér skáplan sem er við 60 gráða halla og síðan erum við með einhvers konar massa hérna. Og eitt af því sem við vitum um massan er það að hann er með einhverja þekkta stærð. Massin er gefin til þess að vera 100 kg og við fáum við eins og segja hann aftur að hornið sé í aftur 60 gráður og síðan fáum við vita að núningsstöðlinn í 8.0 þarf að segja það er engin núningur. Núningur. Og síðan er spurt, hvað þarf ég að beita miklum togkrafti til þess að toga hlutnum upp með jafnum hraða? Þarf að segja ég er með einhvers konar togkraft, svo toga hlutin beint upp, F-tog. Og við þurfum þá að beita þessum jöfnum sem ég var að mynda að sýna í fyrra myndbandi hvernig maður getur séð þess að þyngdakraftin, hvernig hann hefur áhrif á einmitt lausnina hjá okkur. Og eitt af því sem við tökum eftir ef við tökum þyngdakraftin og við beitum hann sem sagt hérna niður, þá er þess að þyngdakraftin sem fer beint niður og krafturinn sem fer beint yfir planið, það var gefið til þess að vera krafturinn sem var skilgreindur við, til að pröfa að tekna fyrst kraftin hérna. Svo þetta er krafturinn sem fer beint ofan í planið og síðan er þriðji kraftur sem að fer samsíða planinu og lendir einmitt aftur á þyngdakraftinu. Svo þetta er krafturinn sem er samsíða planinu og þetta hérna er krafturinn sem fer ofan í planið. Og eini krafturinn sem verkar á móti toghreyfingunni er einmitt krafturinn sem er samsíða planinu. Það er einmitt þessi hérna kraftur. Þetta er sami krafturinn raunverulega. Það er þetta krafturinn sem er samsíða planinu, ég er með þetta að það að teikna, þannig að vera aðeins að vera þolinmóð. Ég hef ekki teiknað í skáplani hingað til með borðinu mínu og hérna er þess að þá krafturinn sem er samsíða. Og einu tveir kraftarnir sem verka gagnstætt hvort öðrum er togkrafturinn og samsíðakrafturinn. Þyngdakrafturinn sem er fyrir beint ofan í planið hefur jafnstóran með gagnstæðan kraft sem er þverrkraftur og það myndast engin núningskraftur vegna þess að núningsstöðullinn í aftur 0. Og þá þurfum við að spyrja okkur, hvað er jákvæði átt og hvað er neikvæði átt? Ég mun skilgreina þetta til þess að vera jákvæði áttina og síðan mun skilgreina allt sem að stefni niður planið til þess að vera neikvæði áttina, bara svo það sé skýrt. Þá er heildarkrafturinn sem er samsíða planinu, sem er F-heild sem er í planinu eða samsíða, segjum bara F-heild koma sam og ég ætla að brá alltaf það að það er ekkit sem að verum að vinna með annað heldur bein í planinu. Sæst koma samsíða planinu. Gerir ég sam. Við ætla einfalda þetta setna mér. Og þá erum við togkrafturinn sem stefnir upp planið. Þar að leiðandi er togkrafturinn plus. Og síðan er mínus krafturinn sem stefnir niður samsíða planinu að völdum þyngdakraftsins. Þá er sæst F. Ég ætti raunvel að skrifa FG koma sam. En það er svona venja að skrifa bara FS eða F sam. Annarkvort. Og eitt sem ég getum sagt líka hérna er þar sem ég saði einmitt jafnhraði eða þar að segja ég nota jafn í, ég breyti ekki hraða hlutana eins og meðan að leiðinu plani, ég get breytt staðsetningu en ekki hraða, þá get ég sagt í raun og veru að heildakrafturinn er jafn á 0. Þá get ég sagt alltaf F heild, sama hvernig við lítum að, er jafn stórt eins og 0 newton, úps, segir, jafn stórt eins og 0 newton, og þá getum við tekið sérst þessa jafnu, og sett sérst 0 newton er jafn stór eins og togkrafturinn mínus krafturinn sem er samsíða planinu. Núna þurfum við bara einfallega að finna kraftinn sem er samsíða planinu og við vorum í jöfnur sem voru gefnar þar sem við getum sagt að krafturinn sem er samsíða planinu F sam er jafn stór eins og þyngdakrafturinn sem verkar á hlutin sinnum sinus af horninu theta. Og hérna verðum við sérst með krafturinn sem fer beint ofan í planið, FG ofan í plan, er jafn stórt eins og þyngdakrafturinn sinnum kósinus af þetta. Við munum nota hennan kraft setna meir í öðru dæmi þar sem höfum núning, en ég ætla fyrst að taka bara fyrir dæmi þar sem er engin núningur. Og setna með þegar núningurinn kemur inn í spil þá verður þetta aðeins flóknar og þá þurfum við að beita einmitt kósinus. En ef við reiknaði einmitt út hver krafturinn væri fyrir sínusinn, það er þetta sama þannig séð að segja samsíðakrafturinn
er það þá þyngdarkrafturinn FG. Og þyngdarkrafturinn FG getur við reiknað eldsnægt hérna út. Það bara sama að segja 100 kg sinnum 9,8 meter fyrir sekundur í öðru. Eða það sama að segja 980 newton. Þá getur við sérst breytt þessu til þess að vera að ætla að skrifa þetta allt aftur upp. FG sinnum sinus af 60 gráðum er jafn stórt eins og 980 newton. 980 newton sinnum sinus af 60 gráðum. Og við getum tekið þá fyrir reiknivéluna að venja og getum gert 980 sinnum 60 af sinus. Og það gefur okkur svo satt 849 newton í svona grófum dráttum. Það er sérst 849 newton sem að stefna þá samsíðaplaninu. Og þá geti ég sérst umskrifa uppalvíjöfnuna sem ég er að vinna með til þess að vera 0 newton er jafn stór eins og óþekktu togkrafturinn mínus 849 newton. Eða ég get umskrifað þetta fremur til þess að vera með að færa sérst 849 newton sikrum með jafnamerki með að leggja til. Þá verður þess að togkrafturinn yrði að vera jafn stór eins og 849 newton til þess að halda kassanum á sama hraða. Upp planið. Nota bene, hann stefnir núna beint upp planið. Ef ég myndi að spyrja hins vegar, hvað ef ég væri með jafna hröðum? Og þetta er svona klassísk spurning sem að gera sig alltaf spurningu um. Ok, ég taldi hann á sama hraða, hvað gerist ef ég myndi núna allt í hennu stefna til að segja jafn hröðum? Ef ég væri að breyta hraða kassans. Í staðan fyrir að segja hröðun hérna, sé ég aftur 0 metrar á sekundu í öðru. Þá myndum við segja jafn hröðun og ætla að nota annar lit. Það er alltaf góð hugmynd að skipta liti. Einhver ástæðu skiptir að máli. Mér reyndar alveg óskiljanlegt af hverju en að gera það. Og ef myndum við að nota jafn hröðun. En þá er það þannig að við erum búin að ákveða að það sé alltaf sama hröðun sem að verkar á hlutin. Við erum þegar búin að reikna sérst kraftin sem er samsíða og heildarkraftin sem er samsíða. Það myndi þá bara einfaldlega vera eitthvað stærð sem við veljum. Og ég myndi velja hröðunina til þess að vera. Og sérst markmið okkar var að reyna að finna útrík hver þessi hérna togkraftur er. Við getum fundið það núna fyrir jafnarhraða. Og ef við myndum þurfa að hafa jafnarhröðun upp á 2 metra á sekundu í öðru. Þá myndum við fá heildarkraftin hérna inn og aftur. Sérst að það er massi hlutarins. Við myndum bara fá nákvæmlega sömu jafnu eins og við höfum áðan. Það er heildarkrafturinn sem er samsíða planinu. Sem verkar semst í sömu stefnu á planið. Við jafnmikið eins og togkrafturinn sem tóðum með mínus krafturinn sem er samsíða planinu. Nema hvað í staðinn fyrir að heildarkrafturinn hérna sé eftir 0 eins og að gerist áðan. Þá breytist það þannig að við verum núna með 100 kg sinnum röðunum sem kassirinn upplýr upp planið, nota bene, ekki niður. Þá myndum við þurfa að breyta aðeins formerkjunum, þetta er bara beint upp planið. Það sem eru 2 metrar yfir sekundur í öðru. Er jafn stórt eins og óþekktu togkrafturinn mínus þekktu krafturinn sem er samsíða planinu sem er 849 newton. Ef þetta hérna verið sama og segja raunverulega bara 200 newton, þá getum við umskrifað þetta sérst til þess að vera 200 newton jafnt og togkrafturinn mínus 849 newton. Eða við getum sagt að togkrafturinn jafn mikið eins og 200 newton plus 849 newton. Eða samanlagt væri þá 1049 newton. Það er að segja að til þess að halda kassanum bara á jöfnum hraða þá þarf ég að beita hana 850 newtonum. En til þess að auka hraðan á kassanum með 2 metra við sekundri öðru þá þarf ég að beita 200 newton meira heldur en ég þurfti upphaflega bara þess að halda hann á mjörnum hraða. Ef ég skildi beita minni togkrafti heldur en þannig séðist krafturinn sem verkar samsíðaplaninu, þá byrja að stefna hröðinu að verka niður á við og fer kassin að renna beint niður. Hefur nú taka það fyrir sem annað dæmi í raun og veru. En ég ætla fyrst að ég myndi að taka hérna, ekki í þessu fyrirlestri, en næsta fyrirlestri myndi taka fyrir hvernig núningur virkar í þetta í sama tæmi. Takk fyrir.